Salut les amis, salut les petits loups, salut les gens que j'aime. Il y a 2 jours, c'était la fête des grands-mères, des mères grands. Et mères grands, moi, ça m'a fait penser tout de suite au petit chaperon rouge. Vous savez, ces histoires qu'on vous raconte quand vous êtes tout petit. Et puis, on me l'a raconté. Et puis après, quand j'ai grandi, vers 15, 16, 17 ans, j'ai voulu la connaître, ce petit chaperon rouge. Et alors, comme mes parents habitaient Paris à ce moment-là, et j'ai dit, bon, elle doit habiter près de la forêt, le bois. Ça m'a fait penser au bois de Boulogne. Alors j'y étais. Et puis on m'a raconté la véritable histoire du petit chaperon rouge. Version adulte, hein. Alors je vais essayer de vous la chanter, mais j'ai honte quand même. Le petit chaperon rouge trottinait dans les grands bois. Quand soudain une ombre bouge, c'est un loup à l'air sournois. Tire, tire, tire la chevillette, et chère à la bobinette. Où cours-tu, tendre gamine? Je vais voir ma mère grand. Si tu veux, petite coquine, je t'accompagne, mais je passe devant. Tire, tire, tire la chevillette, et chère à la bobinette. En 3 bonds, notre fripouille se retrouva devant la mémé. Si tu cries, je te zigouille. Elle l'enferma dans le placard à balai. Tire, tire, tire la chevillette, et chère à la bobinette. Se glissant, nu sous la couette, il attend, dit patiemment, que rapplique la pitchounette, et lui demanda d'un petit air gourmand: viens, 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 viens sous la couette, et viens te réchauffer, fillette. Retirant sa petite jupette, ses bottines, son cardigan, ne gardant que ses soquettes, elle se dit, ce sera plus marrant. Allons donc voir sous la couette, allons voir ses bobinettes. Aussitôt, sur ses gambettes, quelque chose se déploie. Mais qu'est-ce donc cette bébête? Voyons ça de plus près, ma foi. Oh là là, quelle chevillette! Oh là là, ces bobinettes! Se ruant sur la pauvrette, la lutina toute la journée, la finissant par une levrette, l'abandonnant nu sur le canapé, satisfait de ses galipettes, mais sans ranger sa burette. Car en sortant cette brute, exigea de la mémé une dernière petite turlute, la priant de retirer son dentier. Oh là là, quel vrai délice, une bouche toute lisse. En regagnant sa tanière, se disait ce chenapan, pour que la fête soit complète, il me reste alors à niquer la maman, la chevillette des bobinettes, chevillette des bobinettes. Voilà. Bon, j'ai honte. Si ça vous a plu, vous mettez un petit pouce. Et puis comme ça, je vous raconterai la prochaine fois l'histoire de Blanche-Neige et les 7 nains.